Kardom aphrangsi North East Today News kelang arat atum aphan seme kardom pipajir paniklo, kardom. Pini abirta thanbang nelimen Sami Mirdan Phangchopi, tangte non birta angton pen arjupon ik tha. Nilip keparlo Borpung Taropung kacheleng atovar arve kejangpik pen ajok tovar anta henolapsi rat atum kesung kachetong. Lakha 25 Nilip constituency keparlo Borlangso Borpung Taropung an kacheleng atovarpi semar pipon. Bonta non barla apor arve kejangpik pen ajok tovar henolap anpi. Lasi labangso aphuthak Borlangso Borpung Taropung arat atum pen jasemet Nilip Chokihola pen chenglok Borlangso Borpung Taropung kacheleng atovar aphuthak KAAC kachoripon akehai CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen Team Karbi Anglong kethe keding atum aphan rat atum pen kachiningri. Non barla apor ahut kedam kevang longthom an kesung chetong nang. Number 1 Borsopon, number 2 Chegabari, number 3 dumper set mate Liplang pen Arlongvoti ahoi along akesung chetong nanglo. Athe barla apor arve kejangpik pen thepai kangrai ajok tovar heno eta keklem kedam atum nangchelang vangve pin pusi kachelengvek arat atum pen lamthe chepaklangpon. Lasi arlong kethok ke aphi alamlo sitame inglong kangrai anke chesai pon tha pusi lapen nangchelang pi pame tha pusi alanglitum pen lamthe chepaklangpon. Lapen keso ke-un-e ahut kachepon ta labangso tovar pinak lapen keso kachepon chot kalisi gari mate hem konglong anta ingdoipon nangrong pulote ko-an akesung loma puta Borpung Taropung arat atum kachiningri-pon. KAAC kachari akethe keding atum sitame un-an nangchelang pipon tha pusi alanglitum ning chethe pen chiningripon. Tangte alanglitum pen kachiningripon alamthe le angton pen arjupon ik tha. Nilip pen Harbamon Rongpi report, North East Today News. Lapu nelitum kedam ginon abang Borpung, Chongdo Disorong. Laso tovar aningkan aningkan tame lasonsi siksak pek, lapen nelitum keso si van punon, lapen hem aphan punon hormu hortar si pon pusitame lason la-an donon lason lapusi ali si along, ali heno tom cherap rin rong pen cherap rin si gari tame kesan sa. Lapen lahei humvet pu ali non hala pi dolang jo. Lasi Karbi Anglong, mate Karbi Anglong team pu si pu atum la kethe keding atum sitame labangso ali ningkreng berkha ta kangton te ji aphansi nelitum ahin pen tame chiningriponlo. Lapen la non laso bangso ali nangpinai contractor aphan sitame kachiningri lapu-anlo. Lapu nelitum tinta polling station do. Lasi labangso ali tame ningkreng berkha pame senji aphan tame Karbi Anglong team pen tame nangrappo pusi nelitum chiningrilo. Tame aningkan aningkan tame anang kerap re, mate nangrap tame lason penang pasur re pre po, berkha teng tong kok, anke kasiksak tu abangke la-an so si kasiksak nangdokok atilo. Non ta ali nangpas, nangpinailo, anke nangrai plin plin lo, non abang ako kai an so si nangsiksak silo. Lasi labangso ali tame kemesenji aphansi nelitum ahin tame chiningriponlo. Tangte inglong ba Nilip block pen nangtum ta Tarapung angdeng an along ko-an kasiksak, labangso asai nangtum thanpo-ikji ma? Kasiksak abang dolo dak do lapen hala chek pen lo hala Bosopon along ta do, lapen Daplang along ta do. Bisi laso nelitum polling station lo, ko Nilip polling station lo, hala yakli pulok dok tang do. Labangso ali tame nangpabinaiji, mate nangpinai nangpo pusi nelitum rat pen tame kachiningriponlo. Tangte nanglimen? Nelimen Sarpang Ribi. Nanglirong abangke? Nelimen, nelirong ke Chondro Tisso arong. Tarapung. Borpung. Polling station. Nelitum Borpung ahavar kedam kevang khelo, lapente tovar kejak kasiksak, non ali kebonaidet pen inghan. Gari kejang, rat atum kesan, kedam kevang kasiksak, lapen prapjin pen laso tovar nangbonaine, bote nelitum aphan nivang arni arni ta nelitum laso si kedam bomlo. Lasi nangtum laso tovar sodak pen nanglitum kebonai prapjin pen kebonai aphan sorkar aphan. Lapente la ali kebonai atum ahin aphan department aphan nangchiningrilo. Tangte pini labangso kasiksak nai a-center along kopi adim lo nangli than-ikji ma? Nelitum la Chekabari pu havar along soli dokdok Chekabari pu havar along. Non atum ke konat lo kedam-ikji abangke? Non nelitum ke Borpung along Voti an havar an. Aningkanvang sitame lapu jalo ma? Aningkanvang lapulo nelitum. Tangte nanglimen klardak pen thanji ma? Neli Thengkur Sing Rongpi. Nangtum arong abangke? Chondro Tisso arong. Atovar aphan ke government ahin pen nangsemar piji pulo, nangsemar lo pon setame nangton pirem pen ajok non nelitum barikha chala kevang pen pini Chokihola pen vangbom ahut Chekbari along ke nelitum agari chingthang loklo, tovar keheno pen ajok lasi prapjin pen la non barikha apor setame so kam aputhak kangton tidetji aphansi la company ahin mate non keklembom a company asor aphan ta chiningrilo lapen Karbi Anglong Light atum aphan setame labangso alam nangpachethang piji aphan mate rat aphan nangpachini piji aphansi pini nelitum dak gari kachingthang along kachetong akorte ingjir do-o lahei atum amen pensi nanglitum aphan chiningri pen ili lamthe setame aning tonkoklo. Kardom. Bharatiya Janata Party State President Dilip Saikia aphan kangthum karni ajeme kedengpon. Vosik niphai 12 arni BJP Rat Chari Asong atum State President Dilip Saikia Karbi Anglong arlo kevang pen ajok Sarupathar lapen Deopani constituency BJP Rat Chari Asong atum Garampani mate Langkar-om gate pen Hanjanglangso Krongthom atovarpi an bike rally pen kangthum karni ajeme kedengpon. Bangso kangthum karni pon ajaimek along Karbi Anglong District BJP President Roland Killing, Deopani MAC Sarbon Kumar Telenga, VDC Chairperson Ilis Teronpi atum pen chenglok penang an BJP Rat Chari Asong along klembangphu bangphi atum chetongdunsi State President Dilip Saikia aphan kangthum karni ajaimek mesen pen dengpon. Arnam Langpi pen Horom Terang report, North East Today News. মানে ইয়াত বাইকৰ পেট্ৰল ভৰাইছে, এইটো কচোন। হয়, আজি আমাৰ ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীৰ ৰাজ্যিক সভাপতি শ্ৰীযুত দিলীপ শইকীয়া ডাঙৰীয়াদেৱ আমাৰ কাৰ্বি আংলং জিলালৈ আজি আহি আছে। গতিকে তেখেতক আমি আদৰিবলৈ আজি আমি আমাৰ ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীৰ সমূহ কাৰ্যকৰ্তা, আমাৰ 24 নং দেওপানী সমষ্টি, আমাৰ নিলিপ সমষ্টি, আমাৰ সৰুপথাৰ সমষ্টি, আমি একেলগে সবে আজি আমাৰ সভাপতি ডাঙৰীয়াক আমি আদৰিবলৈ আমাৰ গৰমপানী ৰিজাৰ্ভৰ পৰা ৰিজাৰ্ভলৈ আমি গৈ আছোঁ। আৰু তাতে আমি সকলোৱে তেখেতক আদৰণি কৰি আমি বাইক ৰেলী কৰি তেখেতক আদৰি কৰি লৈ আহিম। আৰু গৰমপানীৰ পৰা ক'তলৈকে কিবা হ'ব আৰু? আমি তেখেতক গৰমপানী ৰিজাৰ্ভৰ পৰা আমি সৰিয়হজানলৈকে তেখেতক আদৰণি কৰি লৈ যাম। আৰু সৰিয়হজানৰ পৰা আমাৰ যি আমাৰ বোকাজান, বৰজানৰ কৰ্মকৰ্তাবিলাক তাৰ পৰা তেখেতক আদৰি ডিপুলৈকে লৈ যাম। আজি কেইটামান হ'ব বাইক ৰেলীটো? আমাৰ 24 নং দেওপানী সমষ্টিৰ পৰা আমি প্ৰায় 300 বাইক, স্কুটি আমি এই ৰেলীত আমি সহযোগ কৰিম। Sorkar aphan chutonte chonghong hepin pen Bapuram Tokbi arong arat atum thurpak pen tovar kaselam pon. Lakha 26 Duarbagori constituency keparlo Bapuram Tokbi arong arat atum methang atovar menangji pu mathadamsi rong arat atum thurpak pen tovar selam pon. Bangso atovar lake Diring lapen Dolamara Bapuram Tokbi arong arat kacheleng PWD atovarpi si selam pon. Bangso atovar kaike ajo phirlo keso ke-un-e kacheleng kachepon atovar lo bonta me PWD atum sitame langding lapen sorkar atum sitame bangso atovar aphan langding klem ponpe. Non BJP asorkar atum development development pu kaike mei meeting along kaningje pon sitame bangso arong aphan ke mesen atovar non puta selam pipelang. Bapuram Tokbi arong arat atum chonghong un-e si methang akhi methang ajakong pen bangso atovar selam ponlo. Bapuram Tokbi arong arat atum Dolamara PWD along sai keklem atum aphan ta birta pidam nangrap tha mate nangchelang tha puta PWD asai hem along dam pen chingki chethan pon. Bonsitame klempipe ano chevar vangve puta Bapuram Tokbi arong arat atum pen pherangke atum aphan nangchethandun. Nelitum ning dukpiklo puta nangchethandun. Lasi ning kemenei abangphu Karbi Anglong Autonomous Council kejapon CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen Education EM Richard Tokbi lapen Deputy Speaker MLA Doctor Numal Momin atum aphan nangrap vek tha puta choningri pidupon. Dolamara pen Avinash Tokbi report, North East Today News. Nelimen ke Bidor Tokbi, neli rong ke lake Bogram Tokbi arong amekar lo. Non nelitum ladak rong isi kethur-i pak mate rong isi keklem-i nangkok lalo PWD ali, Diring Lekthe arong pen dak Bogram Tokbi arong an. Mane laso tovar kahingno sok kali PWD ali. Kedamtang hopta lo kopine, lang bahari nangthedunlo anke laso tovar la sirdaklo. Ali do-an ke mane hingno laplo. Lasi neli kamatha abang ke non PWD atum aphan nangbonaiji bon ba laso atovar lapu nangchebonaiji bon pusi nelitum hopta isi an inghonglo sita. Non abang alanglitum abang kabonai aphan ta vangve, thangta vangve, amatsi nelitum rong atum pen chingvailo. Chingvai pen nelitum labangso atovar kabonai aphan nelitum vanglo. Lapen inut do, nelitum aphan nangkerapdun Milon Das pu alangli nelitum aphan gari nangpidunlo. Lapen pini arnisi aphan jangthu anta alanglisi mane kachithailo, la arlong thok inut pu. Sitame la department asor pen ke nelitum aphan thangta kerap avelang non, la non kedamtang abang ke. Ante la Milon Das pu ke lake pini asakuri keklem ason do ma mate business pen meno? Lake Milon Das abang ke non pudamlo le putangte businessman pen non pulote business si choklem alangli ladak bagan asap odo, labangso bagan alangli enlo, laso asa nang ke pilo pavepo, laso asa kepon, laso kachihila chot alangli ke pudamlo pute temporary chot. Sitame alangli la-anlo je nelitum aphan ladak kedo atum aphan pine nangkerapdun abang ke bang nangkangjinsulo nangrapdunlo. Ta, choro. Lapen patumi dik abang ke ako nelitum bonai thulo, lake Diring anatthu pen kevang atovar si nelitum bonailo. Lapen alangli Dhoniram Rongpi pu. Alangli ta lason thalo gari nangchipidunlo. Lapen pine inut banghini haladak Diring arong agaonbura ma lo Sanjoy Lekthe alangli sitame jangthu kethai aphan pu poisa asap o sita na alangli nangcherapdunlo. Tovar le bonai non pusi alangli sita lason thakthak si nangcherapdun do alangliphan sitame. Chorolo je alangli la nelitum aphan nangkerapdun apot abang ke. Ta, chorolo. Diring Lekthe arong pen dak nelitum arong Bogram Tokbi arong an laso atovar hengnopik hangyang school kedam kevang sitame osomar aphan kepon kevan ta kasiksak so kali. Lasi isi alam abang ke PWD atum klemji bon pu bom, klemji bon pulo nelitum, la lang kethe pen ta pilo hopta isi ni an ke nelitum inghonglo. Sitame Pini birta kelang si ingtonpon-ikoklo, dome thakme, kardom.